écoute cette chanson et prie que le Saint-Esprit puisse remplir ta vie. Alléluia. Ja, höre auf die Worte und bitte den Herrn darum, dass er dich erfüllt mit deinem Geist, mit seinem Geist. Dans l'assemblée des saints, assoiffé je retiens que ton onction descend sur moi, consciente que mon destin est dans le creux de ta main, que ton onction descend sur moi. Dans l'assemblée des saints, assoiffé je me tiens, que ton onction descend sur moi, conscient que mon destin est dans le creux de ta main, que ton onction descend sur moi, et je suis disposée, assoiffée, que ton onction descend sur moi, je suis disposée, assoiffée, que ton onction descend sur moi, je suis disposée, assoiffée, que ton onction descend sur moi. Aujourd'hui, pour demain, je suis disposée, assoiffée, que ton onction descend sur moi. Je suis disposée, assoiffée, que ton onction descend sur moi. Je suis disposée, assoiffée, que ton onction descend sur moi, que ton onction descend sur moi, que ton onction descend sur moi. Nous t'invitons au milieu de nous. Heiliger Geist, wir laden dich ein mitten unter uns. Cher Saint-Esprit, fais ton entrée dans nos vies. Heiliger Geist, komm du in unser Leben hinein Remplis ces lieux. und erfülle du diesen Ort. Au nom de Jésus, que le ciel soit ouvert. Und der Himmel soll geöffnet sein in dem Au mächtigen nom de Namen. Jésus, je prie que l'huile sainte descende ces lieux. Ich bitte, dass die Salbung Au herunterkomme, nom de Jésus, que l'huile sainte descende ces lieux. dass die heilige Salbung auf diesen Ort hier Au nom de runterkommt Jésus, que cette huile commence à se répandre dans toute cette salle. und dass das heilige Öl sich verteilt an diesem Dans la Ort, vie de chaque personne, au nom de in Jésus-Christ. dem Leben von jedem Einzelnen Je prie qu'au nom de Jésus, que cette onction puisse aller dans tous ces quartiers, und dass mit diese Salbung auf dieses ganze Viertel kommt, dans toutes les familles. in allen Familien. Au nom de Jésus, que la vie leur soit donnée, que toutes sortes de bénédictions leur soient données dans le nom de Jésus-Christ. Dass sie gesegnet sein mögen und dass sie das Leben empfangen mögen in Jesu Namen. Père Céleste, nous bénissons ces lieux dans le nom de Jésus-Christ. Himmlischer Vater, wir segnen diesen Ort in dem mächtigen Namen von Je prie que le Jesus sang Christus. de l'agneau purifie tous ces coins dans le nom de Jésus, ces bâtiments. Und wir bitten dich darum, dass du jeden einzelnen Ort und jede Ecke dieses Raumes hier reinigst. Par le sang de Jésus-Christ. Durch dein Blut, Jesus Le Christus. sang de victoire. Das Blut, Le sang qui crie plus que le sang d'Abel. das lauter schreit, als das Blut von Abel, das Blut, das uns den Sieg Pour schenkt. détruire tout ce qui ne confesse pas ton nom. Um alles zu zerstören, was nicht nach deinem Willen ist. Au nom de Jésus, nous déracinons tout ce qui n'est pas de toi. Alles, was nicht von dir ist, Herr, das reißen wir dem Reißen Nous wir les die Wurzeln rendons les aus. sans effet dans le nom de Jésus-Christ. Und wir bekennen, dass sie ohne Wirkung sind in Jesu Et Namen. maintenant, Und jetzt, dans le nom de Jésus-Christ, in dem Namen von par Jesus l'onction Christus, du Saint-Esprit, durch die Salbung des Heiligen je prie Geistes, que la vie vienne en ces lieux. dass das Leben in diesen Ort La vie, je hineinkommt. proclame la vie en ces lieux. Und ich deklariere das Leben an Dans le diesem nom Ort. de Jésus-Christ. In dem Namen von Jesus Christus. Je proclame la vie en ces lieux dans le nom de Jésus-Christ. Ich proklamiere das Leben an Et diesem toutes Ort. sortes de bénédictions dans le nom de Jésus-Christ. Und alle
möglichen Segnungen an diesen Ort. Jésus-Christ, nous t'élèvons dans ces bâtiments. Jesus Christus, wir erheben dich an diesem Ort. Nous t'élèvons, toi, l'agneau de Dieu, dans cette église. Und wir erheben dich, Lamm Gottes, hier an diesem Et Ort. Seigneur, de par le nom de Jésus, nous prenons possession, l'autorité, Père de gloire, dans cette église, dans le nom de Jésus-Christ. Wir übernehmen jegliche Autorität, die du uns gegeben hast, an diesem Ort in dem mächtigen Namen von Et Jesus Père de gloire, Christus. nous élèvons que ta lumière éclaire ces lieux, dans le nom de Und wir bitten Jésus-Christ. dich, Herr, dass dein Licht diesen Ort erhält. Père, toute personne qui entre dans cette église reçoit la vie dans le nom de Jésus-Christ. Dass jede Person, die hier hineinkommt in diese Kirche, Herr, dass sie das Leben von dir empfängt im Père, Namen nous von voulons Jesus. entendre des témoignages, les vies transformées, Herr, wir wollen Zeugnisse hören, wie du Leben veränderst. la vie dans la vie de ton peuple, Und das Leben von deinem Volk. la gloire, l'épanouissement dans le nom de Und Jésus-Christ. die Herrlichkeit und die Erfüllung in dem Seigneur, Leben von jedem fais Einzelnen. connaître tes mystères, ce qui était caché, tes secrets, fais-nous le voir au nom de Jésus. Herr, lass uns deine Geheimnisse wissen, lass uns kennen, was sonst verborgen Au war. nom de Jésus-Christ. Im Namen von Jesus Je prie, Père Christus. de gloire, pour la manifestation de la puissance du Saint-Esprit. Und ich bitte dich, Herr, für die Wirkung deines Heiligen Geistes hier an diesem Ort. Et que le nom de Jésus soit glorifié. Und dass dein Name, Herr, Au gepriesen nom de sei. Jésus-Christ. Im mächtigen Namen von Jesus Christus. Merci, Seigneur Jésus-Christ. Danke, Jesus. Amen. Merci à la chorale. Danke an den Chor. Nous voulons acclamer le Seigneur Jésus-Christ. Nous voulons acclamer royalement. Nous voulons acclamer royalement le Seigneur. Nous avons acclamé. Est-ce que nous avons acclamé vraiment? Applaudiert. Notre Dieu est bon. Ja, unser Gott ist wirklich gut. Je disais, notre Dieu est bon. Unser Gott ist gut. Alléluia. Il est merveilleux. Er ist wunderbar. Oui, c'est comme un rêve, Ja, es ist wie ein Traum, mais c'est une réalité. aber es ist trotzdem die Realität. Que le Seigneur nous accorde cette grâce d'être en ce lieu Dass der Herr uns diese Gnade schenkt, an diesem Ort sein zu dürfen. pour le servir, Um ihm zu dienen, pour l'adorer. um ihn zu preisen. Alléluia. Sois le bienvenu en ces lieux, toi qui es ici. Und sei du herzlich willkommen an diesem Ort, du, der du gekommen bist. Est-ce que tu peux acclamer pour toi-même? Kannst du für dich applaudieren? Oui, c'est une grâce Ja, es ist eine Gnade, que le Seigneur nous offre cette possibilité de nous rassembler en ces lieux. dass der Herr uns diese Gnade gibt, an diesem Ort zu versammeln. Ce n'est pas facile. Es ist nicht einfach. Aujourd'hui, c'est la première fois. Heute ist das erste Mal. La fois dernière, nous étions derrière. Das letzte Mal waren wir an einem anderen Ort Et aujourd'hui, nous avons commencé ici. und heute haben wir hier begonnen. Et nous devons d'abord nous habituer. Und erstmal müssen wir uns auch daran gewöhnen nochmal. Nous avons la situation de Corona Wir haben natürlich auch die Corona-Situation et le masque qui est demandé, que nous portons le masque. und wir müssen auch die Masken weiterhin tragen. Nous devons remplir toujours cette fiche de présence Wir müssen auch weiterhin die Präsenzliste führen, que nous devons garder pendant 4 semaines. die wir für 4 Wochen behalten müssen. Ça, ce sont les lois que le Sénat a données partout en Allemagne ou à Berlin, où chaque État a ses règles. Ja, das sind die Gesetze, die hier also in Berlin gelten. Amen. Et vraiment, je vous prie, aujourd'hui, je parle avec la sœur Prudence, elle a dit, oh, c'est difficile de garder toutes ces règles. Ja, und unsere Schwester Présence hatte sich das alles durchgelesen und sie sagte, wow, das ist aber wirklich schwierig, das alles einhalten zu können. Oui, il y a même un des amis, collègues, pasteur allemand, lui, il a vu toutes ces règles, il a dit, il ferme seulement l'église, il rentre en ligne. Ich kenne sogar einen Pastorenfreund, der gesagt hat, das ist mir alles zu viel, diese Regeln, wir machen die Gemeinde zu und wir sind weiterhin online. C'est notre devoir, nous, l'Église, Und es ist auch unsere Aufgabe, wir als Gemeinde, dans le monde entier, überall auch auf de der prier Welt, zu beten, que le Seigneur fasse grâce. dass
der Herr bitte Gnade walten Que le lässt. Seigneur fasse grâce Dass er wirklich Gnade walten lässt, afin que nous continuions à les servir. damit wir ihm weiterhin dienen können. Que les portes de l'église ne se ferment pas, Dass die Türen, die Tore der Gemeinden, der Kirchen sich nicht schließen. mais que nous continuions à l'adorer et à les servir. Aber dass wir weiterhin ihm dienen können. Car c'est très important. Denn das ist sehr, sehr wichtig. Alléluia. Amen. Oui, nous avons fait plusieurs temps à la maison Ja, wir waren lange Zeit zu Hause. et nous voici encore aujourd'hui. À partir d'aujourd'hui, nous pouvons nous retrouver régulièrement à 15 heures. Und nun dürfen wir uns regelmäßig hier um 15 Uhr treffen. Et je bénis l'Éternel pour ceux qui sont venus avant 15 heures pour aider. Ja, und ich danke dem Herrn ganz besonders auch für diejenigen, die gekommen sind, um zu helfen, schon vorher. Et je bénis vraiment tout le monde, tous ceux qui ont aidé à amener les instruments d'en haut jusqu'en bas. Und vor allen Dingen auch die Instrumente von ganz oben nach unten zu tragen. Vraiment que le Seigneur vous bénisse abondamment. Möge der Herr euch mächtig segnen. Et je bénis aussi mes enfants qui sont là pour soutenir cette œuvre et qui ont vraiment aidé aussi à mettre les choses. Que le Seigneur vous bénisse. Ja, und ich danke auch meinen Kindern, die immer da sind, um tatkräftig zu helfen. Et je dis encore merci à Dieu pour ma femme qui m'interprète. Ja, und ich danke Gott auch für meine Frau, die mich gerade übersetzt. Et vraiment que Dieu soit loué. Ja, Gott soll gepriesen sein. Et je bénis Dieu, je vois encore, j'ai retrouvé notre modérateur, notre bien-aimé, le bishop Roland Bachi. Ich danke den Herrn für unseren Moderator, den wir ihn nennen, Bischof Roland. Ich danke dem Herrn dafür, De les revoir encore ici devant. dass ich ihn wieder sehen konnte hier vorne. Notre chorale qui est là, vraiment qui est encore chanté pour la gloire de Dieu. Unser Soyez Chor. bénis, soyez bénis. Der gesungen hat zur Ehre Gottes. Seid gesegnet. Il y a beaucoup à dire. Zu viel zu sagen, Que l'Éternel nous bénisse, vous bénisse abondamment. möge der Herr uns segnen, möge der Herr euch besonders segnen. Alléluia. Car c'est Dieu est bon. Denn der Herr ist so gut. Il est miséricordieux. Er ist gut, er ist voller Gnade. Amen. Oui, qu'est-ce que nous voulons dire cet après-midi? Was wollen wir an diesem Nachmittag sagen, weitergeben? On n'a pas beaucoup de temps aujourd'hui, c'est le premier jour. Heute ist der erste Tag und wir haben wirklich sehr wenig Zeit, Parce qu'on a seulement le temps de 15h à 17h denn wir haben nur von 15 bis 17 Uhr Zeit, pour faire. Et puis parce qu'il faut encore remonter les instruments après. weil wir müssen danach auch noch abbauen. Parce qu'aujourd'hui c'est le premier jour, on devait voir, mesurer, calculer les temps et tout. Denn heute war das erste Mal, wir haben ein bisschen Verspätung. Amen. Mais j'ai la foi que nous allons encore faire mieux les jours prochains. Aber ich habe den festen Glauben, dass wir es immer besser machen werden. Amen. Je vais partager court une parole. Ich möchte ganz kurz mit euch ein Wort teilen. Nous l'avons déjà lu par la grâce de Dieu Wir haben es auch schon gelesen durch Gottes Gnade. dans les livres d'Hébreux chapitre 10. Wir wollen in den Hebräerbrief gehen, Hebräerbrief 10. Alléluia. Hébreux chapitre 10, verset 23 jusqu'au verset 25. Lasst uns gemeinsam lesen, Hebräer 10, ab dem Vers 23 bis 25. Je crois avec la lumière, si j'arrive, ce serait difficile pour moi de lire. J'ai besoin de beaucoup de plus de lumière. Où c'est? That's here? Much better. Wow. Ça, c'est juste pour faire la lecture, ok? Gloire à Dieu. LED, la nouvelle technique. Ja, eine Idee. Il est écrit, je vais lire au nom de Jésus, Hébreux chapitre 10, versets 23 à 25. Ich lese Hebräer 10, 23 bis 25. Restons fermement attachés à l'espérance que nous reconnaissons comme vraie, sans fléchir, car c'est lui qui nous a fait les promesses est fidèle. Et veillons les uns sur les autres pour nous encourager mutuellement à l'amour et à pratiquer du bien.
Ne délaissons pas nos réunions comme certains ont pris l'habitude. Au contraire, encourageons-nous mutuellement. Et cela d'autant plus que vous voyez se rapprocher les jours du Seigneur. Amen. Ja, haltet an dieser Hoffnung fest, zu der wir uns bekennen, und lasst euch durch nichts davon abbringen. Ihr könnt euch felsenfest auf sie verlassen, weil Gott sein Wort hält. Lasst uns aufeinander achten. Wir wollen uns zu gegenseitiger Liebe ermutigen und einander anspornen, immer mehr Gutes zu tun. Versäumt nicht die Zusammenkünfte eurer Gemeinde, wie es sich einige angewöhnt haben. Ermahnt euch gegenseitig dabei zu bleiben. Ihr seht ja, dass der Tag nahe ist, an dem der Herr kommt. Alléluia. Oui, l'apôtre Paul. Non, ce n'est pas l'apôtre Paul. Mais moi je dis c'est l'apôtre Paul. Qui a écrit le livre d'Hébreux. Apostel Paulus. Ja, es ist eigentlich nicht Apostel Paulus, also es ist nicht bewiesen, sag ich mal so. Yeah, ce n'est pas confirmé jusqu'aujourd'hui que c'est lui qui a écrit les livres d'Hébreux. Mais lorsque tu lis, tu vois que c'est le style de l'apôtre Paul. Es ist nicht bewiesen bis zu diesem Tag, aber ich habe die Vermutung, dass er es ist, der dieses Buch geschrieben hat. Amen. On nous parle de l'assurance. Man spricht von der Sicherheit oder von der Hoffnung. Que nous ne devons pas abandonner. Dass wir nicht aufgeben sollen. Alléluia. L'auteur est en train d'écrire, il dit, restons fermement attachés à l'espérance. Und der Autor sagt, lasst uns wirklich festhalten an der Hoffnung. Que nous connaissons, reconnaissons comme vrai. Die wir wirklich als wahr anerkennen. Sans fléchir. Ohne niederzuknien. Sans fléchir. Ohne uns davon abzubringen. Sans même avoir de compromis. Ohne Kompromisse, jegliche Kompromisse. Sans même reculer ou marchander cette parole. Ohne rückwärts zu gehen oder Schritte nach hinten zu gehen. Mais attachons-nous à cette espérance. Aber lasst uns wirklich festhalten an dieser Hoffnung. N'abandonnons pas notre assurance. Lasst uns nicht diese Hoffnung aufgeben. Yeah. N'abandonnons pas cette assurance que nous reconnaissons comme vraie. Lasst uns nicht diese Hoffnung aufgeben, die wir anerkennen, dass sie wirklich wahr ist. Combien de fois tu t'es réjoui de la parole de Dieu lorsque tu l'écoutes? Wie oft hast du dich über das Wort Gottes gefreut, wenn du sie gehört hast? Combien de fois tu as dit vraiment ce qui est écrit est vrai? Als du, wenn du es gelesen hast, wie oft hast du dich darüber gefreut? Wow, es ist wirklich wahr, das Combien Wort. de fois tu as témoigné la parole de Dieu? Wie oft hast du Zeugnis gegeben über das Wort Gottes? Combien de fois tu as dit à Jésus, Seigneur, je veux m'attacher à toi? Wie oft hast du ihm gesagt, Jesus, ich möchte dir gehören? Alors n'abandonne pas. Also gib nicht auf. Alléluia. N'abandonne pas. Gib wirklich nicht auf. N'abandonne pas parce que les jours sont mauvais. Du sollst nicht aufgeben, denn die Tage sind schlecht. N'abandonne pas mon frère et ma soeur. Du sollst nicht aufgeben, mein Bruder, meine Schwester. N'abandonne pas nos enfants ou la jeunesse. N'abandonnez pas. Kinder und die Jugendlichen, ihr sollt nicht aufgeben. La parole de Dieu nous dit, nous devons faire attention car le jour du Seigneur est proche. Ja, das Wort Gottes sagt uns ganz klar im letzten Vers, ihr seht ja, dass der Tag nahe ist, an dem der Herr kommt. N'abandonnez pas l'assurance. Ihr sollt nicht die Hoffnung aufgeben. C'est quoi l'assurance? Was ist die Hoffnung? C'est une promesse ou garantie qui assure quelqu'un de quelque chose. Es ist ein Versprechen, das uns Gewissenheit gibt über jemanden oder über etwas. La définition nous dit l'assurance est par définition comme un système qui permet de protéger un individu. Die Sicherheit, also die Hoffnung ist da. Meinst du damit? Un système qui permet de protéger une personne. Ein L'assurance. System, das uns die Sicherheit gibt, jemanden zu beschützen. Ou une association Oder eine Firma contre les conséquences financières et économiques qui peuvent arriver. auch Sicherheiten für die finanzielle Sicherheiten, damit S'il y a un problème qui arrive, voilà, on peut être protégé. wenn es ein finanzielles Problem gibt, dass man auch
abgesichert sein kann. Nous avons vu avec le corona, quand le corona a commencé, Ja, wir haben das sehr gut mit dem Coronavirus gesehen, quand ça a commencé, als es begonnen hat. beaucoup de sociétés, d'entreprises n'avaient plus de revenus réguliers. Und viele hatten nicht mehr ein regelmäßiges Einkommen. Il y a eu beaucoup de trous et ce qui a fait que comment on dit, leur épargne, ils n'ont pas pu atteindre les umsatz, leur gain qu'ils ont chaque fois. Ja, viele hatten wirklich finanzielle Probleme und sie hatten wirklich auch ja, Probleme und finanzielle Lücken, weil sie keine Einnahmen, regelmäßige Einnahmen mehr hatten. Et qu'est-ce que l'État a fait, comme il y a une assurance? Und was hat dann der Staat gemacht, weil es eben diese Sicherheiten gibt? Ils ont pu aider certaines entreprises. Sie haben nun eben manche von diesen Firmen helfen können. Même nous, les églises, nous avons reçu par la grâce de Dieu un peu d'aide. Auch die Kirchen, also die das beantragt haben, haben auch einige Hilfen bekommen können. Amen. Et je vais dire, nous au Centre Chrétien Agapé, nous avons pu avoir 1000 € comme aide, soutien. Also wir im Centre Chrétien Agapé haben auch eine Summe zum Beispiel von 1.000 € erhalten. Par les amis auxquels j'ai demandé aussi des soutiens. Durch Freunde, um die wir um Hilfe gebeten haben. Amen. L'assurance. Ja, die Sicherheit. Comment est née l'assurance? Wie ist die Sicherheit geboren? Et j'ai essayé un peu de regarder, c'est depuis les années 1666. Ich habe ein bisschen nachgeforscht und seit dem Jahr 1966. Genau. C'était à Londres pour la première fois. Il y a eu un incendie qui a pu détruire 13 200 bâtiments. Und da gab es ein Feuer à Londres. In London, also in England, und das hat über 13.000 Gebäude vernichtet, dieses Feuer. Et à la suite de cet événement, il y a un monsieur qui s'appelle Nicolas Barbon, ouvre, et c'est lui qui va commencer avec l'assurance. Il a ouvert un bureau pour dire, ok, nous avons reçu cet incendie, nous devons avoir quelque chose qui va aider à couvrir les gens. Ja, und mit diesem Erlebnis hat ein Mann dann gesagt, wir müssen wirklich etwas tun, um die Leute, die alles verloren haben, zu schützen. Und dann hat er angefangen, also hat er die erste Versicherung aufgemacht. Et après, en 1732, und 1732 dann, les Américains ils ont dit, oh c'est bon, alors nous aussi nous devons suivre. 66 ans après, also 60 Jahre später haben dann die Amerikaner dieses System dann auch übernommen. Une assurance. Eine Versicherung. Pour venir en aide à une personne qui est dans le besoin, qui a perdu quelque chose. Um jemandem zur Hilfe zu kommen finanziell, der etwas verloren hat. Nous aussi dans notre vie. Wir auch in unserem Leben. Sœur Leila, combien d'assurance tu as dans ta vie? Wie viel Versicherung hast du in deinem Leben? Sœur Prudence, combien d'assurance tu as fait? Wie viele Versicherungen hast du abgeschlossen in deinem Roland, Leben? combien d'assurance? Wie viele Versicherungen hast du abgeschlossen in deinem Leben? La santé. Für die Gesundheit. Pour la maison, l'incendie. Für das Haus, ja. Ta voiture. Tu achètes une voiture, tu ne peux pas mettre la voiture sur la rue s'il n'y a pas une assurance. Ja, sogar beim Auto ist es so, dass wenn man keine Versicherung hat, darf das Auto überhaupt gar nicht fahren. Tu ne peux pas. Darfst du gar nicht das Achète Auto la voiture comme tu veux. Du kannst das allerschönste Auto kaufen, wie du Sans möchtest. assurance. Aber ohne Versicherung, tu vas garder ta voiture à la maison. Da kannst du das Auto zu Hause behalten. Et je me rappelle, lorsque je me suis marié, und ich erinnere mich noch gut daran, als ich geheiratet habe. Mon beau-père m'appelle. Mein Schwiegervater rief mich an. Alain. Und er sagte, Alain. C'était juste après notre mariage. Das war gerade nach unserer Hochzeit. Quelques jours après, je crois 2 jours après. Ich glaube 2 Tage später. Ta femme était assurée chez moi, comme ma fille. Ja, deine Frau war versichert bei mir, familienversichert bei mir früher. Vous êtes mariés. Ihr seid jetzt verheiratet. Elle n'est plus assurée chez moi. Also ist sie nicht mehr versichert bei mir. Fais tout pour l'assurer. Also tu alles dafür, damit sie versichert ist.
Cet appel a dérangé ma journée. Und dieses Telefonat hat wirklich meinen Tag wirklich Je ne savais zerstört. pas, c'était ma première les commencements de la vie avec une épouse. Das war der Beginn eines Lebens mit einem neuen Lebensabschnitt mit meiner Frau und ich hatte keine Ahnung. Qu'est-ce que je vais faire? Und ich war in Panik und sagte, was soll ich tun? Pourquoi? Warum? Pauvre étudiant que j'étais, Weil ich war ein armer Student gewesen, pas assez d'argent. ich hatte nicht genug Geld J'avais coupé mon assurance. und ich hatte meine Versicherung ja, unterbrochen, nicht mehr bezahlt. Et quand j'ai repris, j'ai commencé à travailler, j'étais assuré. Und als ich dann aber wieder angefangen hatte zu arbeiten, war ich auch wieder versichert. Mais je disais, mais comment je vais assurer ma femme? Aber wie soll ich denn nun meine Frau versichern? Je suis allé vite chez AOKA, Und dann bin ich eben schnell zu AOK en gegangen tremblant. und ich habe wirklich gezittert und hatte Angst. J'arrive chez le médecin, je dis, écoute, j'ai un problème, une situation très grave. Hör mal, ich habe ein sehr schlimmes Problem, eine schwierige Situation, sagte ich Le diesem monsieur Mann. me voit comment j'ai tremblé la nuit. Mais ok, toi, bitte beruhigen Sie sich. Alles okay. Was ist denn los? Und dieser Mann, der mich empfangen hatte, sagte mir erstmal, beruhigen Sie sich, kein Problem, erzählen Sie mir, was ist denn los? Je dois assurer ma femme. Und ich sagte ihm, ich muss unbedingt meine Frau Je versichern. ne connaissais pas le système. Und ich kannte das System einfach noch Mais nicht. je ne sais pas comment je vais faire. Und ich weiß aber nicht, wie ich das tun muss. Il m'a dit, calme-toi. Und er sagte, beruhige dich. Donne-moi ton nom. Gib mir doch deinen Namen. Et je lui donne. Und dann gab ich ihm meinen Namen Et puis il me regarde et me dit, mais pourquoi tu as peur? und er schaute mich an und sagte, warum hast du Angst? Tu es marié? Du bist doch Tu verheiratet. viens de te marier? Du hast doch gerade geheiratet. Ta femme va être automatiquement assurée par toi. Und deine Frau wird automatisch durch dich versichert, denn du bist verheiratet. Mon Dieu, je ne connaissais pas le système. Und dann war Les pauvres ich, étrangers que j'étais. als armer ja, Ausländer kannte ich das System nicht und ich war einfach total Et je pouvais beruhigt. appeler mon beau-père très fier et vous dire, c'est bon, il n'y a pas de problème. Und dann Ma konnte femme ich- est assurée, il n'y a pas de problème. Dann konnte ich meinen Schwiegervater ganz in Ruhe und in Frieden anrufen und ihm ganz stolz sagen, kein Problem, deine Tochter ist gut versichert. Amen. Amen. L'assurance est très importante. Ja, die Sicherheit ist sehr, sehr wichtig. Si le monde donne l'importance à l'assurance pour des choses, regarde la voiture. Tu es assuré, mais il suffit qu'une chose arrive, paf, toute la voiture est détruite. Ja, die Welt gibt der Versicherung, also der Sicherheit, sehr viel Raum in dieser Welt. Denn du siehst schon, wenn ein Unfall passiert, das Auto Schrott ist, ja, dann muss On die va te donner Versicherung l'argent. einspringen. On va te donner l'argent, Und dann gibt man dir sogar Geld dafür. mais pas complète. Nicht im Ganzen wird das zurückgezahlt. Amen. Mais ici, l'homme de Dieu, la parole de Dieu nous parle d'une assurance qui est éternelle. Aber hier spricht das Wort Gottes über eine Sicherheit, die wirklich ewig ist. Restons fermement attachés à l'espérance que nous reconnaissons comme vraie, sans fléchir, car celui qui nous a fait les promesses est fidèle. Amen. Ja, denn es steht geschrieben im Vers 23, haltet an dieser Hoffnung, also an dieser Sicherheit fest, zu der wir uns bekennen und lasst euch durch nichts davon abbringen. Ihr könnt euch fest auf sie verlassen, weil Gott sein Wort hält. Alléluia. Celui qui nous a fait cette promesse est fidèle. Derjenige, der uns dieses Versprechen gegeben hat, er ist wirklich treu. Pierre lui demandait, Und Petrus fragte ihn, Jésus, nous avons tout laissé. und er fragte ihn, Jesus, wir haben alles aufgegeben für Mon dich. travail, j'ai laissé, je ne me suis plus assuré. Ich habe meine Arbeit aufgegeben für dich, ich bin nicht mehr versichert. Je ne reçois même pas un salaire de toi. Ich bekomme noch nicht mal ein Gehalt von dir, Jesus. J'ai laissé ma femme et mes enfants. Ich habe sogar meine Frau und die Kinder Je ne zurückgelassen. sais pas comment ils sont en train de survivre. Und ich weiß auch gar nicht, wie sie gerade überleben. Mais nous, qu'est-ce que nous allons recevoir? Je veux voir clair. Aber was werden wir von dir erhalten? Ich möchte wirklich Klarheit darüber haben. Alléluia. Jésus va lui dire, Und Jesus wird ihm sagen, dans ce siècle présent, vous serez bénis. in dieser Zeit werdet ihr noch gesegnet sein. Et dans les années à venir, Und in der zukünftigen Zeit, dans les ciels, in den zukünftigen Zeiten, vous serez bénis.
werdet ihr auch gesegnet Et vous sein. allez même juger les anges. Und dann werdet ihr sogar noch die Engel richten. Vous serez à côté de moi. Ihr werdet neben mir sein. Alléluia. Une fois les disciples ils étaient partis évangéliser, ils rentrent et disent, Seigneur, là où nous étions partis, il y avait les succès, les démons nous ont obéi, il y a eu des miracles, ainsi de suite. Ja, einmal kamen die Jünger zurück von einer Evangelisationskampagne sozusagen, kamen zurück und haben gesagt, Jesus, du kannst es nicht glauben, die Dämonen haben sogar auf uns gehört, Wunder sind geschehen. Jésus a dit, Und Jesus sagte, c'est bien, ja, das ist wunderbar, mais réjouissez-vous, plus parce que vos noms sont écrits dans les livres de vie. freut euch doch mehr darüber, dass eure Namen feststehen im Buch des Lebens. Amen. Voici l'assurance que nous devons nous attacher fermement. Das ist die Sicherheit, an der wir uns festhalten sollen. Alléluia. L'homme de Dieu continue à dire Und der Mann Gottes sagte weiterhin dans le verset 25, im Vers 25, ne délaissons pas ou n'abandonnons pas nos réunions ou nos églises ou de nos assemblées, comme certains ont pris l'habitude. Au contraire, encourageons-nous. C'est même une obligation dans d'autres traditions. Müssen wir uns gegenseitig mutuellement nous encourager, dabei zu bleiben. Et cela d'autant plus que vous voyez se rapprocher le jour du Seigneur. genau, also ich lese Vers 25, denn versäumt nicht eure Zusammenkünfte eurer Gemeinde, wie es einige an sich angewöhnt haben. Ermahnt euch gegenseitig dabei zu bleiben. Ihr seht ja, dass der Tag nahe ist, an dem der Herr kommt. Also es ist auch in anderen Schriften wirklich geschrieben teilweise, ihr sollt, ihr müsst euch gegenseitig ermahnen. Et ne pas abandonner nos églises. Und ihr sollt nicht die Zusammenkünfte, die Gemeinde vernachlässigen. Ne négligeons pas nos réunions de prière. Lasst uns nicht unsere Gebetszusammenkünfte vernachlässigen. Donnons la valeur à nos rencontres. Lasst uns doch einfach unsere Treffen wirklich wertschätzen. Bien aimé, nous avons les cellules de maison, les études bibliques. Ja, meine Lieben, wir haben Hauszellgruppen und wir haben die Bibellehre. Combien viennent dans les cellules de maison ou bien dans le Bibelkreis? Wie viele gehen in einen Bibelkreis? Oder wie viele treffen sich online zur Bibelstunde? Nous avons les enseignements que je donne chaque mercredi. Wir haben auch die Lehre, die ich jeden Mittwoch gebe. Combien viennent? Combien regardent? Und wie viele schauen sich diese Bibellehre an? Nous avons la réunion de jeunes. Combien de jeunes viennent? Wir haben auch die Zusammenkünfte der Jugend, aber wie viele Jugendliche sind denn wirklich da? Et j'informe aussi à la jeunesse, nous devions commencer le vendredi passé une rencontre de dire Worship Abend avec toute la jeunesse pour adorer, apprendre à adorer et à prier Dieu. Ja, und ich informiere euch nochmal darüber, dass wir auch an diesem Freitag eigentlich den Worship-Abend beginnen wollen, indem wir auch den Jugendlichen die Chance geben wollen, Gott zu loben und zu preisen. Je vous prie, mes enfants. Und ich bitte euch wirklich, Kinder, c'est pour votre bien. es ist zu eurem Besten. Chaque vendredi, nous voulons avoir un Worship Abend. De vous rencontrer là chez la sœur Viviane avec notre sœur Dorine et les choristes. Nous allons chanter, nous allons partager un peu la parole de Dieu et avoir le temps entre nous pour 1 heure seulement. Ja, wir wollen uns nur diese eine Stunde nehmen an dem Freitag bei Maman Viviane, um einfach zusammenzukommen, um den Herrn zu loben und preisen. Und Doreen wird dieses leiten. Aimons les choses de Dieu. Lasst uns doch die Sachen des Herrn lieben. Donnons la valeur à la maison de Dieu. Lasst uns das wirklich wertschätzen. Car c'est une assurance. Denn es ist eine Sicherheit für C'est cet uns. héritage que nous voulons vous laisser. Und es ist wirklich ein Erbe, das wir euch hinterlassen wollen. D'aimer Dieu Ihr sollt wirklich Gott lieben. de tout votre cœur. Von ganzem Herzen. La jeunesse va passer.
Ja, die Jugend wird vergehen. Même nous les adultes, toutes ces choses vont passer. Auch wir, die Erwachsenen, all die Dinge werden vergehen. C'est la parole de Dieu va rester. Aber alleine das Wort Gottes wird bleiben. Jésus disait, à quoi bon de gagner le monde entier et si je perds mon âme? Ja, Jesus selbst sagte, was nützt es, die ganze Welt für sich zu gewinnen, aber wenn ich dabei meine Seele verliere? Alléluia. Amen. Restons dans cette assurance ferme que nous reconnaissons comme vraie. Lasst uns wirklich in dieser Sicherheit bleiben, die wir anerkennen und als wahr anerkennen. Faisons tout, veillons à toutes ces choses car les jours sont mauvais. Lasst uns auf all diese Dinge achten, denn die Tage sind schlecht. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Ja, möge der Herr euch segnen. Gardez cette assurance en vous. Lasst wirklich, behaltet diese Sicherheit in euch. Alléluia. Amen. Ah, nous allons nous mettre debout. Non, je crois que la sœur Vivienne avait un mot à dire. Ja, wir werden aufstehen. Tu vas prier l'Éternel, Du wirst den Herrn anbeten de les remercier pour cette parole. und du wirst ihm danken für dieses Wort, Qu'il soit glorifié dans ta vie dass er gepriesen sein möge in deinem Leben et que tu reconnaisses cette assurance comme vraie. und dass du diese Sicherheit als wahr annimmst in deinem Leben. Nous prions dans le nom de Jésus. Lasst uns gemeinsam beten. Dieu est tout-puissant, Ein mächtiger Vater, toi dont le règne est éternel. dein Reich ist für alle Zeit. Sois béni, Père, pour cette assurance. Sei gesegnet, Herr, für diese Sicherheit und Hoffnung. Tu veilles sur ta parole pour l'accomplir. Und du achtest auf dein Wort, um es zur Vollendung zu bringen. Tu es fidèle. Du bist treu. Garde-nous dans la foi, Halte du uns im Glauben fest, que rien ne nous sépare de toi. dass uns nichts trennt, Herr, von deinem Que nous Wort, demeurons en toi. dass wir in dir bleiben Nous mögen. sommes dans ce monde, Wir sind in dieser Welt, mais nous ne sommes pas de ce monde. aber wir sind nicht aus dieser Welt. Protège-nous, Herr, bewahre du nos uns, familles, unsere Familien, que nous ne nous séparons pas de toi. dass wir uns nicht trennen mögen von dir, Que nous marchions dans la foi, dass wir wirklich im Glauben wandeln mögen, que nous te faisons confiance. dass wir dir vertrauen dürfen. Au nom de Jésus-Christ. Im Namen von Jesus. Amen. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Möge Gott euch segnen. Et vraiment, soyez dans la joie de l'Éternel. Seid wirklich in der Freude des Herrn. Amen. Amen. Que Dieu soit glorifié. J'appelle la Gott sei chorale. gepriesen. Und wir rufen noch einmal den Chor.